Halo, Unar. Tong, bujur, bujur. Cicing lempak he. Lempang nih. Oh, si Ujang nih. Ya si. Nini tanya itu. Oh. Di kamera hiji nih sudah. Bang. La ilaha illallah. Eh terus jalan ya, jalan. Yeah.
Biar dibahas sendiri, biar dibahas sendiri, Bu. Biar itu. Ayo. Ya, bawa dulu. Nek, bawa ke depan, bawa ke sana. Ya, terus, jalan terus. Nek, terus, kali itu ke atas, Nek. Kalau kayak gini kan capek. Tuh, punah. Bu, kalau boleh lagi, Bu. Nyambung. Ayo, Bu. Terus ya, terus. Tadi enak. Tadi makan apa? Oh, bubur. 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 Bubur
Ini kosong. Ini kosong, masih ada kali ini kan. Oh, stop.